Lero tafuna tikambe zambiri ya Mafunyera. Kodi Mafunyera anali ndani, komanso anafa bwanji? Zimene tikupanga focus mu nkhani imeneyi. Mafunyera dzina lake lenileni linali Patrick Magalasi. Patrick Magalasi anabadwa pa 27 Machi mu chaka cha 1988 mu mzinda wa Lilongwe, komwe amakhala kunali ku area 18. Luso lake la zoyimbayimba anayambira ku area 18, koma ku studio kumene amakonda kupita kunali ku 25 kwa anzake amene amacheza naye Wedge Records. Mafunyera kuimba anayamba kalekale, koma mwayi unamugwera mu chaka cha 2009 atatulutsa nyimbo yake Ndimakondwa. Nyimbo imene ndimene inambweretsa pa topu kuti anthu amudziwe kuti kuli Mafunyera woyimba. Kenaka anaganiza zopanga crew yake ya mabilinganya. Mafunyera anali ndi nyimbo zambiri zosangalatsa monga Udikire, Kayelo, My Queen. Mafunyera anali wanthabwala kwambiri, pamalo pamene wakhala iyeyo pa anthu amangokhalira kuseka, komanso iyeyo samasankha kuti uyu ngosatchuka kaya uyu ngotchuka, amacheza ndi wina aliyense osayang'ana kuti uyu ngotchuka kapena ngosatchuka. Koma tsiku lina zinthu zinasintha pamene mchemwali wake atamwalira. Mafunyera anapita kumaliro kwa mchemwali wake kukamperekeza komaliza. Zosalira zake Mafunyeranso sanabwere. Mafunyera anamwalira mu chaka cha 2013 pa 11 August ndi nthenda ya asima. Mzimu wake uzipitiriza kusamumtendere. Iyi ndi mbiri ya Mafunyera. Sitinadige zambiri zokhudzana Mafunyera kupangira nthawi.